Ишаҳбац еиԥш, Аԥсуа ҭҵаарадырратә конференциа аҟны итрадицианы ишьақәгылаз есышықәса имҩаԥаҳго аҭҵаарадырратә сессиа ҳалагоит. Уи иахьа уажәраанӡа ҳаахеит, избанзар, еиԥшымыз ауадаҩрақәа ыҟан, алашара ыҟамзаарагьы, убырҭқәа зегьы ирыхҟьаны. Аха ҳусура ҳалагаанӡа Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аус ҳацызуаз ҵыԥх иалагӡан. Сынтәа макьана мызқәак роуп иҵуа иалагӡан ҳҵарауаа дуқәа зыԥсҭазаара иалҵыз, насгьы апатриот ду, аиқәшаҳаҭра ҳабжьан, ауадақәа руак ацхыраара ихатә харџьала иҟазҵаз Санур Гогәуа иацы иԥсҭазаара далҵит. Ҳҵарауаа Цира Габниа, Нюшков Валентин, Гәымба Асмаҭ, Аџьынџьал Ермолаи, Аҵнариа Игор. Абарҭ ргәалашәаразы минуҭқәа еиҿымҭрала. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ҵыхтәи ашықәс иалагӡаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла аԥсуа ҵарауаа аус здыруалоз 61 тема, 64 етап рыла ишьақәгылан. Урҭ рынагӡараҿы аԥсуа ҵарауаа злахәыз Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ҭҵаарадырратә конференциақәеи анҭыҵи имҩаԥысуаз акырџьара ирылахәын. Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны алшара ду ҟалеит. Уаанӡа лшарас иҟамыз, абра аспирантура иахысуа ԥсышәала адиссертациақәа рыҩуа ирыхьчо, уи иабзоураны иахьатәи аамҭазы ҳәа бжьҩык аспирантура иҭоуп, аӡәы ашьҭазааит ҳәа ззаҳҳәо. Сынтәа иҭалаз рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Ажәанба, Ҭарба, Салаҟаиа, Никонова, Гәымба, Арҩкьунова, Гәыԥиа, Агәмаа уҳәа урҭ аспирантура иҭақәоу урҭ рызынтәыкгьы. Иаҳараӡакгьы қәҿиара бзианы иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны хәҩык аҭҵаарадырратә диссертациақәа, ԥшьба акандидат диссертациақәа, акы адоктортә диссертациақәа рыхьчеит. Урҭ рыхьӡқәа еиқәысԥхьаӡоит: Инџьгьа Џьамбул Џьумбер-иԥа, акандидат диссертациа, Габелаиа Аслан Солиҟәа-иԥа, Гәымба Асида Зураб-иԥҳа, Ԥлиа Мадон Африкан-иԥҳа, Гыцба Инал Гиви-иԥа акандидат диссертациақәа рыхьчеит. Иара убас адоктор диссертациа ихьчеит Гәымба Гәырам Џьота-иԥа. Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны 2022 шықәса иалагӡаны иҭыҵит 115 статиа, урҭ рахьынтә 34 ԥсышәала, 81 урысшәала. 21 шәҟәы Аԥсуа ҭҵаара институт агриф аманы, жәба агриф амамкәа, аха ҳҵарауаа русумҭақәа. Иазгәасҭар сҭахуп, еиуеиԥшым аконференциақәа имҩаԥгаз ҳаԥсуа ҭҵааратә институт аҿы Нхыҵ Кавказынтәи иалахәыз, Урыстәыла еицырдыруа аҭҵаарадырратә центрқәа рҟынтә иалахәыз рхыԥхьаӡара ыҟоуп, аха иаҳа раҵкысгьы ихадоуп ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы имҩаԥгаз аконференциақәа. Ҵыԥх абыржәы ааны, 66-тәи аҭҵаарадырратә сессиа изкын апатриот, аҵарауаҩ, апоет Омар Бигәа диижьҭеи 120 шықәса еизкыз 38 ажәахә ҟаҵа. Маи 12-13 рзыҳәа Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы имҩаԥган Аԥсны жәлар рпоет, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьоу академик Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Иара убас Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган аконференциа «Аԥсуара ҳҳәынҭқарраҿы уаҵәтәи аԥеиԥш» захьӡыз, Цира Габниаԥҳа лышәҟәы аӡыргара. Владислав Арӡынбеи «Аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымреи» захьӡыз астолбжьы. Урыстәыла архивқәа рҟынтә еизганы аматериал ҭзыжьуа аҵарауаҩ Ҵәыџьба Лариса лышәҟәы аӡыргара ҳаман. Владимир Занҭариа ирҿиара хәылԥазы мҩаԥаҳгеит. Иара убас ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы имҩаԥган ҳҳәынҭқарра 100 шықәса СССР аҟазаара иазкыз астолгьежьы, Абхазское научное общество захьӡыз иҳалшеит ашәҟәқәа ҩ-томкны рҭыжьра, уи адагьы имҩаԥган 100 шықәса ахыҵра иазку аҭҵаарадырратә конференциа. Иара уи инамаданы иазгәасҭар сҭахуп ҳаԥсуа ҵарауаа қәыԥшцәа Аԥсны анҭыҵ хәҩык Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аҿы ишымҩаԥгаз рыҭҵаарадырратә ҩаӡара еизырҳаирызга. Ҳаԥсуа ҵарауаа иахьакәзаалакгьы акырџьара телехәаԥшрала ауниверситет аҿы алекциақәа рыԥхьоит, ажәахәқәа ҟарҵоит, уи ала аԥсуара иазку, абызшәа иазку еиуеиԥшым азҵаарақәа акыр цәырыргоит. Ҳаԥсуа институт аҵарауаа рхеилак аҿы 54 зҵаара ықәыргылан уи аӡбара азыҳәан. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы, еиуеиԥшым азнеишьақәа рзы рыхә ҳаракны ишьо ҳаԥсуа ҵарауаа ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны иранашьан Ахьӡ-аԥша Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵала, Бигәаа Валери Леуард-иԥа, Сақаниа Сурам Михаил-иԥеи Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Иара убас ҳҵарауаа хатәрақәа Бӷажәба Олег Хәыхәыт-иԥеи Гәыблиа Раиса Константин-иԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз иреиҳаӡоу ашкол ҳәа ахьӡ, Барцыц Марина Мкан-иԥҳа Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара, Қапба Руслан Хәанеи-иԥа Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ ҳәа ианашьан ҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Аҩӡба Аслан Фазылбеи-иԥа, Саманба Леонид Хыгә-иԥа, Аршба Нели Владимир-иԥҳа, Кәыҵниа Пиотр Кьамшьышь-иԥа, абарҭ иранашьан. Аԥсны анҭыҵ атәым ҳәынҭқарра аҟынтә Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла ҳәа ахьӡ ҳаракы ианашьан Џьапуа Зураб Џьота-иԥа. Иааидкыланы иуҳәозар, Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны 145-ҩык аус зуа рахьынтәи 108-ҩык аҭҵаарадырратә усура знапы алаку роуп, академикцәа хәҩык ыҟоуп, ачлен-корреспондентцәа ҳәа алахәыла акорреспондентцәа 10-ҩык, адокторцәа 19-ҩык, акандидатцәа 37-ҩык, аҭҵаарадырратә ҩаӡара змам 52-ҩык. Иара ус ацхыраагӡа ҳәа иԥхьаӡоу 37-ҩык ауаа. Уи Аԥсуа ҭҵаара институт иалшаз, иҟанаҵаз агхасҵақәак ыҟазаргьы, уи акәым ихадоу, Аԥсуа ҭҵаара институт аханатә иамаз ахықәкы мԥсахӡакәа уи инанагӡоит. Итрадициахаз, есышықәса имҩаԥааго аҿы ҳаԥсуа ҵарауаа, абызшәа, алитература, аҭоурых, афольклор, аҟазара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟынтә уахи-ҽни тәамҩахә ҟамҵакәа аус зуа, урҭ ирзаҳкыр ҳҭаххеит, ус еиԥш иаауеит, иахьа рыԥсы ҭазҭгьы, ирхыҵуан 70 шықәса, еицырдыруа ҳаԥсуа институт аҿы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы акыр зылшахьоу аҵарауаа дуқәа, Бганба Виачеслав Мелитон иԥеи, Кьылба Емма Қьаамын-иԥҳаи. Урҭ, иашаҵәҟьаны иуҳәозар, рыԥсы ҭазҭгьы 70 рхыҵуан ҳәа ҳҳәоит, аха 70 шықәсагьы қәра дуӡӡам. Уи акыр шықәсқәа раԥхьа зыдунеи зыԥсахыз, иаҳа ҿыӷәӷәала иқәгыланы абызшәа, алитература, иара аԥсуара еидкыланы иахцәажәаша, ишьҭызхша аӡәырҩы, аҿар еиҵазааӡоз уаауп. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, жәлар реидгылара аныҟаз абри ҳзыҩнатәоу ахыбра аԥшьаҿы абраҟа акәын иахьымҩаԥысуаз, абраҟа акәын аҿаргьы еидкыланы иҟашәҵаша, ижәаша ҳәа ахьҳарҳәоз. Абраҟа акәын дара имашьцаны, аӡәы ццакырак ҟамҵакәа ишақәнаго, аиҳабацәа ҳрызхәыцны иақәнаго шақәнаго еиԥш аус мҩаԥаҳгарц азыҳәа рааигәа ҳаздыргылоз. Инеидкылан иаҳҳәозар, сынтәа 30 шықәса ҵуеит ҳҭынчра, ҳиааира, ҳазхаҵара, Владислав Арӡынба ишьҭихыз азҵаара иацныҟәаз ажәлар иаҳзаанагаз ахақәиҭра ԥшьа 30 шықәса ахыҵра. Уи ахақәиҭра ԥшьа иҳамоу аҿы 30 шықәса иацтәи амш еиԥш ицеит, иҳалшаз ыҟазаргьы, иҳалымшаз акырӡа еиҳазар ҟалап. Убраҟа гәымшәарыла иеибашьуаз, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак иаԥсахаз Слава Бганба, ус еиԥш ҳҳәон, уи иҵабыргны сынтәа имҩаԥаҳгаран иҟоу аҭҵаарадырратә конференциа аҟны иҵегь инаҭбаан ҳалацәажәоит, аха абарҭ ҩыџьа аҵарауаа, ҩыџьа абызшәадырҩцәа, ҩыџьа згәы цыхцыхуа, еснагь иахьакәзаалакгьы аԥсышәала ҳцәажәонда, ԥсыуа ҵасла ҳхы мҩаԥаҳгандаз ҳәа иҳабжьазгоз убырҭ ирзаҳкыр ҳҭаххеит. Дара ирылшаз, иҟарҵаз зегьы нҭкааны иаҳәо иҟаӡам, егьа аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ ишьҭырхуаз азҵаара макьана рнапы нагӡаны ирзымҩуаз, зҿыгҳара акырӡа ирҭбаатәыз аҭҵаарадырратә зҵаарақәа ишьҭырхуаз, хымԥада, дара ирааӡоз аҿар урҭ иацырҵаран иҟоуп. Аха даҽакы ганкахьала иаҳҳәап, иахьа хыԥхьаӡара рацәаҩхеит Аԥсны афырхацәа, хыԥхьаӡара рацәаҩхеит Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, аха Слава Бганба иеиԥш, ак сылшеит, ак ҟасҵеит, џьара хәарҭарак алазгалт ҳтәыла ҳәа ахаан иԥсы иахырзааны иҳәомызт, ицеибашьуаз аҷкәынцәа ирҳәо саҳахьан, акоп иҭатәаны аҭабиаҿы иахьеибашьуаз, ивтомат иҭҟьоз, ахы иаршәуаз, иҩыза ивагылаз иахьиқәԥсоз саҭамыз абааԥсы ҳәа иҳәон. Шәазхәыц, уԥсоу унхо уздырӡом, ахы ахьынтәиуқәшәо уздырӡом, убриаҟара аамсҭа аарԥшра. Има Кьылба лакәзар, уада хәыҷны, хҩык-ԥшьҩык рыда ахьзымтәоз жәларак зегьы еилартәаны абарҭ алекциа дырзаԥхьон, алекциақәа рнаҩсгьы адәылҵра рҭахӡамызт, убриаҟара иҵаулан, лыҿцаа бзиан иҳаракын. Урҭ зегьы иахьатәи аамҭа азыҳәа лара илааӡаз ирҳәоит, агәыблрагьы ацны, еснагь аԥсуа ҭҵаара институт аҟны аибашьра анилгаз аамҭа азыҳәа иаҳа иануадаҩыз тәарҭа-гыларҭак аныҟамыз, Има Қьаамын-иԥҳа имҩаԥылгон адиректор ихаҭыԥуаҩ ҳәа, аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩ ҳәа ишьҭылхуаз азҵаарақәа абызшәа аганахьала иахьа уажәраанӡа лара ишьҭылхыз иабзоурахеит адиалектологиатә лабораториа аартра. Лара ишьҭылхуаз азҵаарақәа ирыбзоурахеит абызшәа амҽхакы ҭбаала иаҳҳәап, ажәа арҿиара. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, ус еицаҳуан абызшәа аҳәынҭқарратә фонд аҿы. Зҳәо еиқәшәаны аус еицызуаз Адгәыр Шьынқәба, Альдона Ажьиԥҳа, Какоба Инесса, абарҭ ишьҭырхуа разнеишьала иахьа уиаҟара гәыблра ыҟамзар ҟалап Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны ачынуаа убырҭ неины аԥсшәа аҵара иахьалагаз. Уи уадаҩын, аха убысҟаноуп Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа аус ауа ианалагаз. Урҭ ахатәрақәа, абызшәа азнеишьала, арҵашьа иақәшәоз иҿыц знеишьан. Ашкол аҟны аԥсшәа здыруа ирҵареи, ашкол аҟны аԥсшәа ззымдыруа ирҵареи, насгьы ачынуаҩ абызшәа иҵаны аус ахьиуа ихы иаирхәартә еиԥш аҟаҵара акырӡа аҵанакуан. Абарҭқәа ирызкуп иахьа иқәгылоу, ицәажәаран иҟоу зегьы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Слава иуа иҭахы, Ема Қьаамын-иԥҳа ҳарҵаҩы илуа лҭахы иааиз, ари ҽырбараӡам, ҳара есышықәса имҩаԥаҳгоуп, иҭабуп. Урҭ еснагь рыхьӡ, шаҟа аамҭа цацыԥхьаӡа рыхьӡ иацлоит, избанзар, убасҟаҩык рааӡеит, убасҟак рылшеит. Иҭабуп, сажәа рацәахазар саҭашәымҵан, иахьатәи ҳаиқәшәара зызку хықәкыла дара роуп. Ҳара ҳҭҵаарадырра конференциа ԥшьымш иалагӡан имҩаԥысуа, аԥхьатәи ахәҭа, аԥхьатәи амш, хымԥада дара ирызкызаауеит, ргәалашәара ҳамазаат, рыԥсы гәырӷьалаат, дара ззықәԥоз, иззеибашьуаз, каламла, бџьарла, ажәала, ламысла, убри анагӡара иоуа Анцәа иҟаиҵаат, рыԥсы гәырӷьалаат. Ҭабуп шәахьсзыӡырҩыз. Ԥхынҷкәын 11 2005 шықәса. Ари амзазы ишаԥу еиԥш ҳаинститут аҿы аҟәшақәа зегьы ашықәс ахыркәшара иазку аилатәарақәа мҩаԥаагоит. 17 шықәса шыҵхьоугьы, абри арыцхә излауала, џьара уск иадҳәалазар сҭахӡам. Исҭахуп уи аҽны ҳаизхәыцларц, ҳгәыҳҽанымкәа иҳаԥхаз, ҭаацәала иаҳҩыза гәакьаз Виачеслав Милтон-иԥа Бганба. Сыбла ихыҵуам, сгәы иҭҵәом, деиҵуа дахьықәыз ҳанын инашыла, сыԥшәма ахьици дшьамхныҽгыланы дгәынқьуа иҵәыуара дшалагаз. Арахь иаргьы агәыхь чмазара иман. Виачеслав Бганба диит 2013 1953 шықәсазы Очамчыра араион Баслахә ақыҭан. 1970 шықәсазы далгеит Аҟәатәи актәи ашкол-интернат, 1966 шықәсазы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аԥсуа-немец бызшәақәа рыҟәша. Иара абри ашықәс абҵарамза инаркны шықәсык арра маҵура дахысуан, уи ашьҭахь аусура далагеит ҳаинститут аҿы. 1982 шықәсазы Кавказтәи абызшәақәа рзанааҭ ала далгеит Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу абызшәадырра аинститут аҿы аспирантура. Иара убра Қарҭ ауп иҵегьы иахьыӷәӷәахаз, ара Аҟәа занааҭла ҳаиԥшны аҵара анеицаҳҵоз ихацыркхаз ҳаиҩызара. Иусура хада инаҷыданы Славик Бганба 1970, 1980 шықәсақәа рзы активла дрылахәын имҩаԥысуаз аԥсуаа ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥара жәлар рфорум аидгылара аусура. Усҟан Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иҽеиуа акахьы ҳашкылнамгоз еилкааны, далалеит аҩнуҵҟатәи ар арезервтә гәыԥ. Уи агәыԥ даланы Егры ахықәан ихьчон Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа. 1992 шықәсазы Нанҳәа мзазы иҵысыз Қырҭтәылеи ҳареи ҳаибашьра далахәын ахы инаркны аҵыхәанӡа, далагеит Ацҳа Ҟаԥшь ахьчарала. 1992 шықәса жьҭаара мза 25 рзы Очамчыра ахақәиҭтәра азы ажәылараан ӷәӷәала дхәын. Зхы иамыхәоз Славик ҳаӷацәа дрымпыҵашәеит. Қарҭ дҭакын, уа ихигаз агәаҟрақәа ртәы шамахамзар длалацәажәаӡомызт. Еиҭныԥсахрала ихы данақәирҭартә ашьҭахь, Гәдоуҭа агоспиталь аҟны дышьҭан. Уи аамҭазы уа ишьҭан аидысларақәа раан ахәрақәа зауз хатә гәаԥхарала иааз Нхыҵ Кавказтәи арԥарцәа. Сара усҟан аконфедерациа штаб аҟны аус зуан, урҭ рбара сҩеилон, рхәы-рыԥхь исылшоз сыманы. Ҳәара аҭахума, Славик дахьышьҭаз снаидтәаланы, дмырааԥсакәа сиацәажәалон. Имч маҷын даара, акриҿасҵарц ианаԥшьызгалак, сара бысҟәаҵ, абарҭ аҷкәынцәа, ҳаиашьаратә жәларқәа рԥацәа брышьҭаз, уажә бышрышьҭоу еиԥш, издыруа бакәзар, урҭ акрыгбыжьран быҟам ҳәа сеиҳәалон. Ас џьамыӷәа цәгьа зхызгаз Славик уажәшьҭа ашьшьыҳәа иҽникылозар акәхап ҳәа ҳашгәыӷуаз, Гәымсҭатәи афронт актәи амаҭахысратә бригада акомиссар ихаҭыԥуаҩ иаҳасаб ала иҽрылаирхәеит егьырҭ ажәыларақәа зегьы. Еибашьра мҩахиркәшеит 1993 шықәса цәыббра 30 рзы Егры аӡиас ахықәан, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәааҿы. Акапитан ԥхьатәа Виачеслав Бганба дрылахәын 1994 шықәсазы имҩаԥысуаз Галтәи ахҭысқәа, 2001 шықәсазы Кәыдры-аҩхааҿы иҟаз аҿагылара. 1996 шықәса цәыббра 26-азы Владислав Арӡынба иусԥҟала ихҵан, даԥсаҵәҟьаны Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Славик Бганба 1998 шықәса инаркны иԥсҭазаара кьаҿ анҿахҵәоз аҽнынӡа аус иуан ҳаинститут абызшәа ҟәшаҿы. Хықәкыла иҭиҵаауан ажәа хырҿиаара, аморфологиа, аусхкытә лексика, аономастика уҳәа аԥсуа бызшәадырразы хра злоу апроблемақәа. Славик ҟазшьа ҷыдак иман. Аус здиуло, акьыԥхь иазирхиоу атема егьа ибзианы идыруазаргьы, иааинырслан ихиркәшаӡомызт, иара иадҳәало, излауала зегь ԥшааны, иҭҵааны акәын инапы зҵаҩуаз астатиа, мамзаргьы ажәахә шхиркәшоз. Дахьӡеит иажәа инареиҳаны аусумҭа хатәрақәа раԥҵара. Урҭ рахь иалкаатәуп аелемент акомплекс ԥшьаала ишьақәгылоу аԥсуа топонимиатә морфемақәа рхылҵшьҭреи рфункциақәеи рызҵааразы, аԥсуа-адыга бызшәақәа рматериал функционалтә зеиԥшрак иазкны, ажәытә мрагыларатәи Амшын Еиқәа аҿықәантәи етнонимқәак рхылҵшьҭреи урҭ бызшәас изтәуи рызҵааразы, «О некоторых межабхазо-осетинских, аланских лексических взаимствованиях», «Амшын Еиқәа мрагыларатәи Агаԥша ҳәа аҭоурыхтә географиа аҟнытә ахьӡқәа Баҭа, Баҭым рхылҵшьҭразы», «Русско-абхазский терминологический словарь», ацавтор. Авторцәа рколлектив далахәын аԥсуа бызшәа орфографиатә жәар сынтәа иҭыҵып ҳәа ҳзықәгәыӷуа. Иеиқәыԥхьаӡоу астатиа хатәрақәа акык-ҩбак рыда, егьырҭ зегьы аниҩыз Ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ауп. Усҟан абџьар шьҭыхны хаҵаҵас иахьиҭыԥыз дгылан. Уи ашьҭахь ҳаԥсадгьыл еиқәҳархеит, аха ҭынч тәашьа ҳамам, ҳаблақәа шааԥшуа, ҳбызшәа, ҳаԥсуара ҳампыҵӡаауа иалагеит, иҳәалон уамакала ихьааганы. Славик Бганба иҭҵаарадырра инаваргыланы, 1994 шықәса инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа апублицистикатә статиақәа раԥҵара далагеит. Урҭ рнылон агазеҭқәа «Аԥсны», «Республика Абхазия», «Новый день», «Эхо Абхазии», «Нужное», ажурналқәа «Алашара», «Абаза», «Гражданское общество», редакторс даман, икьыԥхьымҭақәагьы анылон иара иаԥшьигаз агазеҭ «Абазамҩа». Аԥсуа бызшәа, акультура ирызкыз аусмҩаԥгатәқәа еснагь ихы рылаирхәуан. Дтәаны баша иӡырҩуаз, дандәылҵлак уҳәан-сҳәан гәаразҵоз дреиуамызт. Ианаҭахыз уа дшыҟоу игәаанагара иҳәон, еснагь ишьаҭа ркны. Ҳара иҩызцәа ҳаналахәызгьы, Славик дгыланы ажәа аҳәара далагар, хадаратәла ҳгәы иҭиҳәаауеит ҳәа еибаҳҳәалон. Иаҳгәалаҳаршәар ахәҭаны исыԥхьаӡоит ҷыдала абызшәа иазикыз истатиақәа, насгьы ҭынч игәынкыланы ҳрызхәыцып рыхьӡқәа мацара. Гәаартыла ҳаицәажәап. Аԥсуаа рзы гәаанагарақәак. Ҳзалхәдаахазеи аԥсабара иҳанаҭаз зегьы, абызшәазы аԥсуа имоу зегьы? Аԥсны Жәлар Реизара алаацәа рахь иаарту ашәҟәы, алаацәа ҳәа Славик ззиҳәоз адепутатцәа ракәын, иҩын 2001 шықәсазы. Абызшәа ауаа анеиднакыло. Мшыннырцә инхо аԥсуаа рбызшәа аиқәырхаразы, зхы иахәо анцәагьы дихәоит, аԥсшәеи аԥсуареи реизыҟазаашьазы. Как живётся тебе речь абхазская? Язык — это то, что делает нас народом, имеющим право на свою государственность. Ари аҿцәажәара акәын. «Несколько слов о законе о государственном языке». 2005 шықәса рзы иҩит. Шестая статья Конституции: разумно, демократично, своевременно и безотлагательное. Уигьы 2005 шықәсазы. Уажә зыӡбахә ҳҳәо астатиақәа рҩбагьы ҵыхәтәантәиқәа ракәхеит. Абри аҟара дзыхгәаҟуаз аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 2007 шықәсазоуп ианрыдыркыла. Ҩышықәса уи аԥхьа Славик Бганба егьи адунеи ахь дцахьан. Ихыркәшамкәа инхеит «Проблема сохранения языка и культуры абхазов и процессы глобализации» захьӡу аусумҭа хатәра. Уи анагӡара анцәа ишиаҭәеимшьазгьы, аԥсуаа ҳшаԥсуаау адунеи изладыруа, урҭ ҟамлар, еиқәымхар ҳаргьы ҳхазмилаҭны ҳашнымхо, гәыҩбарада иҳаилзыркаауа аусумҭа ҵаула ҳзнижьит. Ҳарзыӡырҩып Славик иабжьгарақәа. Разумеется, проблемы языка нельзя решать исходя из узколокальных интересов, без анализа его современного состояния и перспектив развития, без учета тенденций, характеризующих его нынешнее состояние. Говоря иными словами, настоятельно необходимы как анализ и осмысление внутренних системных связей, меняющихся в самом языке, так и внешних условий: язык, внешние структуры, общество, сознание, языковая ситуация, этнический состав населения, государства, характер языковых контактов, государственные институты, система образования, делопроизводства и так далее. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа далагыланы ибозҭгьы, Славик рыцҳа ихьаақәа ирыцлон ҳара иҩызцәа ишҳахьыз еиԥш. Славик Бганба ицәтәымын ҳгәы ԥызҵәахьаз, иара уажәыгьы зны-зынла иаҳмычҳар амуа ҳҭазыргыло ажәарҟазара. Уи ҽырбашақәа акымзарак ҟаиҵомызт, ииуазгьы ииҳәозгьы аауан игәаҵаҟынтәи ихаҟынтәи. Славик иеиԥш иҟаз аҩыза ақәла, иара ишиҳәалоз еиԥш, гәаартыла узацәажәаша даарак ирацәамызт иара даныҟазгьы, ирацәаҩӡам иахьагьы. Хаҭала сара уи дсыгуп, иҭыԥ ҭацәуп, иус аангылеит ҳаҟәшаҟны, ҳаинститут аҿы, ҳауаажәларра рыҩнуҵҟа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсуара дрыгхеит зегь рыла аӡәы ҳәа иҟаз ахаҵа. Џьанаҭ гыларҭа роуааит иара иеиԥшҵәҟьа зыԥсадгьыли збызшәеи ирзыҟаз иԥшәма Кьылԥҳа Еммеи иареи. Дара ирызнымҵыз нылҵааит, ԥырхага лмоукәа лыхшара рааӡара анцәа дахьигӡааит Тыгәна ҳәа дзызгәдуны Славик зыӡбахә ҳаиҳәалоз рыӡӷаб. Абзиара рԥеиԥшзааит Баслахә, Ҟәланырхәа иҟоу урҭ рабацәеи рабдуцәеи рхәышҭаарақәа. Вячеслав Бганба — учёный, ставший воином. Он воевал на Восточном и Гумистинском фронтах. Известный штурм абхазских сил города Очамчира в ночь с 25 на 26 октября 1992 года окончился неудачей. Во время отступления на исходной позиции его подразделение попало в засаду, и большинство бойцов погибло. В дальнейшем Вячеслав Бганба не раз говорил, что он и командир того подразделения, легендарный Борис Пачулия, Дед, понимали, какому риску подвергают себя бойцы, выбрав путь отхода. Но когда большинство так решило, ни командир, ни он не могли их отговорить. В этом неравном бою Вячеслав Бганба был тяжело ранен и в бессознательном положении попал в плен. Через некоторое время был переправлен в Тбилиси, где его поместили в тюрьму вместе с уголовниками. Однако тамошние авторитеты заявили, что они уважают человека, защищающего свою родину, и не дадут его в обиду. Затем его обменяли. Когда после войны Вячеслава Бганба попросили рассказать о своём участии в названной операции, естественно, он не был бы собой, если бы стал рассказывать о себе. Вот, в частности, его слова об этой операции. С точки зрения стратегии и тактики войны, Очамчирскую операцию вряд ли можно назвать неразумной, а её итог безрезультатным или поражением для нашей стороны. Фактор влияния этой операции не ограничивается кратким временем её продолжительности. Она наложила глубокий отпечаток на весь ход войны, став одной из важнейших слагаемых, предопределивших её исход. Конец цитаты. После освобождения из грузинского плена он принимает участие в Январской операции в качестве рядового бойца, а в последующих на должности заместителя комиссара первой мотострелковой бригады Гумистинского фронта. Вячеслав Бганба видел и говорил о том, о чём другие, может, и видели, но говорить не всегда решались. Он не мог никогда переждать какую-либо ситуацию в стороне. Всегда был в центре событий и имел своё мнение относительно происходящих процессов и считал себя ответственным за их исход. Вячеслав Бганба был похож на постоянно открытый и пульсирующий нерв. Его уход стал неожиданностью для всех и серьёзным ударом для многих. Предлагаю вашему вниманию небольшой текст, написанный под впечатлением известия о его гибели и опубликованный накануне его похорон. Текст где-то, может быть, излишне личный получился. Однако он и не мог быть другим, ибо в такие моменты, как правило, говоришь о том, о чём не сказать не можешь. Кавычки. Он победил войну, но мир победил его. Новость не новая. Мы не досчитались очередного невольника чести. Теперь уже нет с нами Славика Бганба. Он ушёл, и груз беспросветной безысходности давит на сердце, голову и всю сущность. Ушёл, оставив после себя невосполнимую, зияющую пустоту. Об этом, кстати, говорил Адиль. В такие моменты осознаёшь, что вокруг тебя столько пустоты, что люди начинают походить на те неприкаянные молекулы, которые находятся в постоянном хаотическом движении. Суета становится всепоглощающей, а безысходность непреодолимой. Конечно, сам Славик, если бы мог, стал бы доказывать обратное. Его предназначением в этой жизни было заражать окружающих жизнелюбием. Надо сказать, это ему удавалось. Посреди тусклой повседневности и бессмысленной суеты появлялся вдруг он, и его улыбка озаряла всё вокруг. Рядом с ним плохое казалось хорошим, холодное становилось тёплым, а свеча, горевшая на последнем издыхании, вдруг предоставлялась светом в конце тоннеля. Тем более его быстрый уход стал шоком для всех, кто его знал или хотя бы слышал о нём. И первое, что может прийти в сильно воспалённую и отказывающую работать голову, только мысль о том, что он всегда знал про свой уход и держал его как запасной выход из лабиринтов столь запутанной жизни. В нашем мире всё перемешалось. Ложь зачастую одолевает правду, и многим становится очень нелегко найти в себе силы жить со всем этим. Так чего же в нём было больше, земного или потустороннего? При своей безудержной воле к справедливости, абсолютном неприятии высокомерия и мещанского пижонства Славик оставался воплощением тактичности. Восхищала его мягкая бескомпромиссность. Он никогда не ошибался, всегда был на стороне правды, а может, сама правда оказывалась на его стороне. Он был своеобразным барометром, по которому можно было сверять свою позицию. Вся его жизнь до, во время и после войны служит примером зрелости и стойкости духа. В нём не было ставшей такой привычной фальши и двойной морали. И, наверное, поэтому жизнь, где торжествуют двойные стандарты, так жестоко свела с ним свои счёты. Он жил между двумя измерениями. В отличие от тех философов, кто только говорит об этом, пограничное состояние было его стихией, а хождение по острию лезвия — нормой его жизни. Подобный уход таких людей — протест против нашей гнусной действительности и свидетельство того, что люди перестали соответствовать своему предназначению. Слава был пульсирующим нервом совести, Современное же общество не прощает этого. Однако с каждой такой потерей человечество приближается к повсеместному торжеству бессмыслия, подменившей теперь сам смысл. Считаю уместным здесь привести слова из самой известной речи президента США Авраама Линкольна, жизнь которого также оборвалась трагически. Он её произнёс 19 ноября 1863 года во время открытия солдатского кладбища в Пенсильвании. Линкольн тогда, в частности, сказал: «Деяниями храбрецов, павших живых, которые сражались здесь, земля эта уже священна, и не в наших скромных силах что-либо прибавить или убавить. То, что мы говорим здесь, будет лишь вскользь замечено и вскоре забыто, но то, что они здесь сделали, не будет забыто никогда. Давайте же мы, живые, посвятим себя тому неоконченному делу, которое вершили здесь эти воины». Конец цитаты. Воплощение в жизнь заветов и помыслов воинов Родины и трепетное отношение к их памяти являются делом чести нынешнего и последующих поколений. Одним из таких воинов Родины был, есть и будет герой Абхазии Вячеслав Бганба. Приведу слова самого Вячеслава Бганба, которые, как и всё сказанное им, актуальны и сегодня. Возможно, мы не до конца ещё осознали, что наши ребята, братья наши по крови Северного Кавказа, волонтёры свободы, поспешившие к нам на помощь со всех уголков России, отдали свои жизни не только ради спасения статистических 100 тысяч человек, но и прежде всего ради спасения нашего языка и культуры в целом, то есть всего того, что делает нас народом, нацией, имеющей право на свою государственность. Конец цитаты. В заключение приведу строки Роберта Рождественского из его «Реквиема». Мечту пронесите через года и жизнь наполните, но о тех, кто уже не придёт никогда, заклинаю, помните. И это, извините, и, как сказал поэт, это нужно не мёртвым, это надо живым. Емма Қьаамын-иԥҳа лабжьгарала аԥсуа аинститут аҿы аусура далагеит. Быԥҳа Маҳианур, уи еиҳараӡакгьы Омар Бигәаа иусумҭақәа ҭырқәшәала, ԥсышәала иҟаз убырҭ еидкыланы аҭыжьра азыҳәа кырӡа аҭахын абызшәа адыррагьы, насгьы иара иааигәа есқьынагь дыҟан иҵаҩцәа дреиуан азыҳәа. Абри ҵыԥх иҳалшеит Омар Бигәа ишәҟәқәа еидкылан хә-томк рҭыжьра. Иконференцианы имҩаԥаҳгеит. Ҭырқәтәыла сыҟан, Емма рыцҳа лыдунеи анылԥсахуаз, убри убриаҟара аҟынӡа ихьаалгеит, убри убриаҟара илхыԥсаауам иахьагьы ҳаидтәалан аус шеицаҳуаз. Но лара данаауаз ҳдыруан, ма са сааирҭак, мамзаргьы ҽакы, ҭынч дтәаны аус луртә еиԥш аинститут аҿы анҭыҵгьы. Еснагь Емма дыҟамзар снеиӡом. Егьырҭ пату рықәлымҵо ҳәа акәым, аха убасҟак рҳәо еиқәшәон. Изхысҳәаауа, иацы ҳаицәажәон, апрограмма ҟаҵаны ҳалгахьан, Наала Анатоли-иԥҳаи сареи, аха ирбганы ҿыц дагәылаҳҵеит. Убра са сызниӡом, аха исзеиҿымкаар ҳәа сшәоит сықәгылара, убри аҟынтә аӡә дысзаԥхьааит ҳәа. Иаалышьҭыз ажәахә даԥхьоит алабораториа аҭҵаарадырратә усзуҩы Нурбеи Ламиа, ухаҵкы. Зыԥсаҭа бзиахаша Кьылԥҳа Емма Қьаамын-иԥҳа лыҟамзаара ашьцылара даара исцәыуадаҩуп. Уаанӡагьы исҳәахьан еиԥш, лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ҳамҵәыжәҩақәа хжәеит. Шаҟа ҳлырманшәалоз, агәамч ҳалҭоз, ҳгәы шьҭылхуаз аиҭаҳәашьа амам. Емма дызбаанӡа Бигәаа Омар сара саҟара деилызкаауаз, дхазҵоз, бзиа дызбоз, иҩымҭақәа пату рықәызҵоз аӡә дыҟам џьысшьон. Сара стәы башазаарын. Емма Омар ԥааимбарҵас длыԥхьаӡон, деилылкаацыԥхьаӡа иаҳагьы лгәы еизҳаны дԥыруан, уи азы аԥырԥалыкь ҳәа ахьӡ ҷыда лхысҵан. Ас аԥырԥалыкь ббахьоу ҳәа лнапқәа лгәыдыԥсаланы аҟырҟырҳәа дыччалон. Омар иусқәа рзын дымԥыруазиз, рыцҳа, уахь иҟоу абзиарақәа далхымзааит. Емма Қьаамин-ԥҳа лыԥсҭазаара Далҵаанӡа иаалылшаз зегьы лабҿаба иаҳбеит, лџьабаа ду иаҳхашҭран ҳаҟам. Хә-томкны иҭыжьу Бигәаа Омар иҩымҭақәа мацара лџьабаа зыԥсоу аанарԥшуеит. Бигәаа Омар ихазы ишиҳәаз еиԥш, Емагьы днаӡаӡатәхеит. Анцәа дылҭааит, аԥсуара лхарҭа дуӡӡа адуп, аԥсабара лышьҭануп. Ларгьы Омар иеиԥш аԥсшәа лыԥсы ақәылҵеит, аԥсныҳәара лыгымзааит. Лыԥсы иадыруазар ҟалап, Омар ихьӡ зҳәауа зегьы лара лыхьӡгьы иадкылан ирҳәауеит. Хашҭра лықәым, лыԥсы ҭынчзааит. Иахьа сара лара лхаан ҳазҿыз хә-томкны иҭыҵыз ашәҟәқәа рыӡбахә сҳәом, урҭ аԥхьаҩ иаԥхьа иқәуп. Сара лара лышьҭахь имаҷзаргьы иҳалшаз атәы сҳәар сҭахуп. Насгьы лара ишылҭахыз еиԥш Басариа-иԥҳа Иарнеи Чкәытуа Октиаигьы официалла ҳус ишацхыраауа, шьҭа Бигәаа Омар икьыԥхьу ишәҟәқәа реиуа аԥсшәахь еиҭагам ҩ-томкны иҟоу ишәҟәқәеи аетимологиатә жәар аԥсшәа раԥхьаӡатәи бызшәоума захьӡу ишәҟәқәагьы акьыԥхь иазырхиатәуп. Уимоу, Омар анапҩырала иҭынхаз ижәарқәагьы ҳрылгарц егьшҳагым лара иласҳәар сҭахуп, избанзар ҳара ҳусқәа ҳанырҿу лара дыҟоушәа, даҳхагылоушәа, инамуӡа лыԥсы ишадыруа азхаҵаны убас ҳхы мҩаԥаҳгоит. Абраҟа ҳапрограмма иалоу ҳусқәа рынагӡара анаҩс иҟаҵатәу ҳәа иԥхьаӡоу аусқәагьы сырзааҭгылар сҭахуп, аха уи аԥхьа акьыԥхьразы ихиоу афбатәи абыжьбатәи атомқәа лара лхаан, лара лыбзоурала аус иадгылаз ҳаҭыр зқәу ҳҵарауаҩ Омар иҩымҭақәа ирзааигәаӡоу Бигәаа Виачеслав ицхыраарала ргәаҭарақәа ҟаҵаны, дук аамҭа мгаӡакәа акьыԥхь иазырхиазар бзиахоит, рҭыжьрагьы Ҭырқәтәылатәи аспонсорцәа рыԥшаарагьы алшар ҟалоит. Арҭ рнаҩс Бигәаа Омар инапҩыра ҭынхақәа иреиуоу аԥсшәа-аҭырқәшәа, аҭырқәшәа-аԥсшәа жәарқәа иара алатин нбан алагьы иахьатәи ҳанбан алагьы иҩны иҳархиоит, абри ашықәс анҵәамҭазы ҳалгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиуеиԥшым аҟазшьақәа рыла ишьақәгылоу уажәы Чкотуа Октаи инапы иану ажәаргьы ҳаԥхьатәи ашықәсқәа раан акьыԥхь иазырхиахоит ҳәа агәра згоит. Сгәанала, Анцәа агәабзиареи аҭынчреи ҳаиҭар, ҳаԥхьа Бигәаа Омар ҩ-томкны иҟоу ишәҟәы аҭыжьра ҳалшоит. Насгьы Бигәаа Омар иҩымҭақәа рнаҩс саргьы ара иара изкны адиссертациа, еиҳаракгьы адиаспора ретнокультуратә ҭоурыхгьы нацҵан инасыгӡаз аҩымҭа аҵыхәтәантәи азгәаҭарақәа рынагӡара сҽазыскыр сҭахуп. Даҽа зҵааракгьы ушьҭа ҳара ҳашколқәа рҿы адиаспора иатәу аҵарауаа рҩымҭақәа, рҭоурых, рбызшәа, ркультура иазку аурокқәа рзы иаҭаху ашәҟәқәа рырхиара, адиаспора иазку адыррақәа уахьгьы арахьгьы ажәлар рырҵара, аҿар рылааӡара, ҳԥеиԥш амҩа арлашоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Насгьы иахьа уажәраанӡа Бигәаа Омар иҭыжьу ишәҟәқәа ирызкны иҟаҵоу акритикақәа ҳдырыр бзиан. Ема даныҟаз ари иеиԥшу аицәажәарақәа еиҿылкаауан, иаҭаху аусқәа апрограммақәа иалалҵауан, телефонла акәзаргьы аҵарауаа зегьы ргәаанагарақәа еилкааны, ҳаргьы иҳаҳәаны, ҳгәы шьҭыхны иҟаҳҵаша аасҭа аҟаҵара ҳалшартә ҳҟалҵон. Лыҟамзаара сара даара иснырит, есымчыбжьы дысзасны бзеигәырӷьаша акы басҳәоит ҳәа ажәа далагон. Саргьы иахьа лара дзеигәырӷьаша акы ласҳәарц сҭахын, аха иахьа лара даныҟаз ҳаус иадгылаз ауаа шмаҷхаз сгәы ишалоу ласымҳәааит. Сгәы иаанаго, Бигәаа Омаргьы Кьылԥҳа Емагьы рыԥсы зқәырҵаз аԥсшәа макьана зыԥсы ақәызҵаша ауаагьы рацәаҩхоит ҳәа. Ԥсра рықәымзааит аԥсшәа аџьабаа адызбалаз зегьы, инаӡаӡатәхааит ҳаԥсадгьыли ҳажәлари ҳбызшәеи. Ҭашәымҵан.